Abantu bubaka ku ma caniveaux atwara amazi, tukabiraba uko nyine, rimwe ugasanga biri cautionnés par twebwe nyine twabahaye ingusha. Ivyo nivyo tujejwe. Ugasanga i caniveau itwara amazi, hejuru hariko kiosque, hejuru hariko boutique. Ivyo nivyo tujejwe. Bijya vyose aho batarabimara, twifuza yuko igikorwa cy'igitangwe kiza kirahera, dutangura ikindi. Aho vyoba bitarahera, mu binyarutse mu biheze, dukora ibikurikira, dukora ibindi. Abantu bose bubatse ku ma caniveaux bose, byose biveko vyose kandi bisigare zibona ikingira amabarabara, kuko adutwara uburyo bwinshi. Kwitwararika itunga rusange, ishuri yagurutse, ugaca usanga bene igihugu aho kwegeranya y'amabati aho yagiye hajya ku ruhande, murabaza babaha amafaranga. Bategerezwa kumenya yuko iryo shuri ryagurutse ari itunga rusange, ari iry'iwabo. Umukuru w'umutumba ategerezwa kumenya ko ishuri ryagurutse, ikihuta ca mbere ari ukwegeranya bino bipande vy'amabati vyavuyeko na birya biti vyari bisakaye. Niko kwitwararika itunga rusange. Ivyo rero nico tubahamagarira.